cobain Milo. Nanti. Kembali lagi dengan saya Fahri Gagal Lihat guys. Jangan lupa subscribe ya guys. Ini sosis telur tak. Sombong amat. Ini namanya baru pejuang mukbang. Oke guys, sebelum makan kita berdoa dulu guys. Tapi jangan lupa subscribe ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Ini guys, ini mantap. Kita pakai telur satu aja guys. Kali ini aku semangat guys buat video guys. Gak usah malu-malu guys. Orang malu tuh nanti masuk neraka. Hut! Gaji kamu. Ini minyak 4 guys, 4 nih. What? Semoga habis ya guys. Rasanya guys. Mantap juga guys. Kalian yang lagi nonton, jangan lupa like dan subscribe. Di Fahri Gagal Lihat. Guys, sekarang kita pakai sosisnya nih guys. Nih sosis. Ini 1 bungkus guys, 1 bungkus. Ini guys, kita coba sosisnya dulu. Guys, tap. Enggak bohong saya guys. Memang ini asli 2 bungkus, 1 bungkus. Oke guys, lanjut lagi guys. Mantap sosisnya.
lagi. Makan dulu. Guys ya. Aduh Gusti. Guys. Mampu banget. Mantap telurnya guys. Sosis. Guys, makan semua guys. Gagal diet ini guys, aku guys. Karena melihat masakan enak. Oh, telurnya belum terlalu matang. Matang aja lah. Penting bagian makanan, masalah makanan. Rasanya memang enak. Tapi sekarang kayaknya kayak udah kenyang gitu deh guys. Enak laparnya ya. Satu bungkus ini guys, beneran guys. Harus percaya ya guys. Ini guys, telur aja. Habiskan guys, telurnya habis. Oke guys, sekarang kita udah mampu. Ini yang mampu hanya sosis dengan telur aja guys. Oke, sekarang perut saya udah kenyang guys. Namun bagian minyaknya belum. Oke guys, nonton terus di channel saya guys.
Karena channel ini makan-makan guys. Channel makan-makan. Oke guys, sudah. Saya nonton aja di YouTube Fahri Gagal Diet guys. Sampai jumpa di video berikutnya guys. Oke guys.